ꯆꯤꯟꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯥꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯔꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯥ ꯄꯪꯍꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯨ ꯀꯜꯍꯜꯂꯨ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯎꯄꯥꯜꯗꯨꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯕꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯟꯗ ꯀꯩꯁꯥꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯛꯅꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯩꯁꯥꯜ ꯑꯃ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯩꯁꯥꯜ ꯑꯃ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯁꯤ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯛꯏ ꯆꯔꯥ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛꯀ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯪꯋꯥꯗ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯦꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯣꯝ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯟꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯥꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯄꯪꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯞꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕ ꯀꯂꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯅꯛꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕ ꯀꯂꯥꯅꯤ Hello guys, video marakthana gaming skill gi matang da karimba khara hana khangminase adom gamer am oibiragadi taw yargadi rupees 50 lakh phawa mana phangba yabagi khudong sabas gi matang da khangjinbiyo download tawbiyo player spot f carom cold break generation stacky boards ludo snake and ladders fruit slice asinasimwa 15 plus games in asida sanabiya rami da paisa ama khangna table join tawra mana phangbai khudong chaba pi player spot rami shanabi khudong chaba haragadi masi india da sab 100% safe oib f amane 7 million plus users ni app seasonary sell isa ni withdraw tawbiya referral code plus 200 use tawbiraga plus 200 sign up bonus phangbiyo Fight, Ant-Man, Chess, Housey, Krishna Singh games sing suyauri. Friends sing refer to the refer and earn program ki matungina. Makoy na sana rakta ki 2% earning am supang biyay. 50 lakh ki dawing ning masing na. Player spot download to biyo. Rami ki table da daw dum yani hay biyo kalu di thadok biyo. Player spot. Imung amagi khwai mang ta khraba misak tu ki maram dagi. Imung adu sem sagalay. Yaknabagi ason bana ikhoi ki pangal semi. Afaba nupi luhongaga nungairi. Fattabi nupi luhongaga philosopher oiri. Misi makal anini. Masana pangi khanjaba singbasing amadi masana singi khanjaba pangbasing. Wahang bhap taba haibsna paukum tangkhai amadi oirabani. Mongola sirpat mayamdai khwaidai dangbadi asiban oiramasu yai. Nungsibada khwaidai luna thoka makhoi singdo nungsibadi makhoina khwaidai hena maru oiribani. Nangi punsida khwaidai maru oiba numit sing adudi nangna pokhiba numit amadi karigi poklakpanu khangjarakpa numit ani isni. Apangba miga marai singdanagano moina nangbu moigi thakta chingtharakani amadi khulloina pudharakani. Mithui mising na wakal gi mata sing nei nei mi marak sing na thodo wathok sing nei nei kokson sing na mi nei nei achumba ngang ba taragadi nangna kishum ning sing bagi mathau ta de punsi se sum ning lam se madudi heng ai khoina sibada kishu thukna da ba polori ba sing dona phau mapira janana ba Mipum khudimak thazane amamba nakal nama loina leigani madudi mahangna kanada su thoktaba chara helabu huyama mabuk thaktuna yokpiragadi mana nangbu chikloi masini huyama di migi marakya chawba khetnaba thozal haibasti mana pangmana taba ngamba mamit tangmana uba ngamba lone
ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯒꯨꯟꯗꯨ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯅꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯦꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯊꯠꯄ ꯉꯝꯕ꯫ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯕꯅꯥꯟ ꯂꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯖꯅꯤ꯫ ꯂꯝ ꯂꯩꯁꯤꯜꯍꯧ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯐꯦꯛꯇꯔꯤꯗ ꯁꯨꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 8ꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯗꯤ ꯃꯤꯇꯧ ꯇꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯇꯨꯡꯗ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯅꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ꯫ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯅꯇꯣꯝ ꯆꯠꯂꯨ, ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯐꯥꯎ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯩ꯫ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯁꯥꯞ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯣꯝꯕꯇꯤ ꯑꯃ ꯆꯨꯈꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ꯫ ꯂꯝꯐꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯕꯁꯤꯡ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯒꯟꯗꯦ꯫ ꯂꯤꯁꯤꯡꯂꯛ ꯅꯥꯞ ꯑꯣꯜꯍꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛ ꯀꯛꯎ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡꯗꯨ ꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯗ ꯁꯦꯝꯃꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯩꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯊꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ